Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wodya zache! Mafumu athu onse amene mabwera pano, akulu nonse, akulu amayi, Madam Benali, a Secretary General, a District Governor, a Nyamata ndi asungwana. Choyamba, ineyo ndiyenera ndikuwuzeni mawu awo. Aliyense amene wabwera apa lero, ndikupempha Mulungu wakumwamba kuti akudaliseni aliyense payekha. Aliyense payekha Mulungu amudalise. Abusa mwatipempherera, Mulungu akudaliseniso. Ndikuti Mulungu akudaliseni chifukwa chani? Palibe chifukwa chimene munali kubwerera panopo. Chifukwa simungachoke chinthu kuti Ausi atipangira ichichi tipiteni. Mwabwera pano chifukwa chodikhulupirira, chifukwa cha chikondi. Mulungu akudaliseni. Sopano ukakwatira mkazi osakuyenera uzisamala. Ukakwatira mkazi osakuyenera usamapange matama uzisamala. Ndikunena izi kunena kuti andale ambiri ife timapanga matama anthu angawa. Wakwatira mkazi osakuyenera anthu sunapangire kanthu ndi chikondi chabe. Ndikunena izi kwa ine mwini chifukwa chimene chimakupangisa kuti ukhale ndi mphamvu kupanga zambiri, ukamaziona kuperewera, ukamaona kuti izi sinapange, ndiye umati ndipange. Ine sindimaputisidwa ndi zimene ndapanga, chifukwa zopangidwazo zapangidwa zatani kodi zapita. Nkhani ndi imene sunapange. Kuona pali mawoti nthawi zina usamaopa zimene zanakhulidwa, uziopa zimene sizinakhulidwa izi. Munthu atakubuza nkhani iyo ndikupanga mantha, nthawi zina osapanga mantha zimene wauzidwazo chifukwa waziziwa. Utakuchenjera koma zimene sanakuuzezo ndiyo uzipanga nazo mantha. Nonse amene muli pano, pakhomo panu ndiye pamene pali moyo wanu. Nonse muli apa pakhomo panu ndi pamene pali moyo wanu. Lero tikapita kogona, ena akagona nsanga, ena mpaka na 12 koloko chifukwa cha mavuto pakhomo panu. Atabwera Mulungu ndikuyima chipinda cha uko, tikuti aliyense azibwera azilankhula zimene zikukhuza mavuto ake. Muona kuti anthu munjenjemera kumva mavuto amene anthu ati aulule. Ntchito imene atsogoleri tili nayo ndikugwira kuchita zimene Mulungu akanabwera kukhala pansi pano yekha akanachita. Ndimanena nthawi zonse kuti enawo amati akaona magalimoto chonchi asilikali ali kumakunjoya. Mtsogoleri ngati kunjoya izi siwe mtsogoleri. Mudziwe izi ngati kuzinjoya utsogoleri palibe. Chifukwa zimene zimapeteka ndi zakuti ine ndabwera pano pa mpadadenga asilikali, koma funso nkumati zimene ukukerazo udindo uli nawo. Mulungu anati anthu siwatenga akasunge pita kwake. Vice President ulipo? Mbangali moto wandikwera mwakati times 4. Mulungu aline kuti anthu anga ndikuatenga ndikukabisa kuziwa iye monga Mulungu. Inezi tari ndiwe vandani. Tikamanina kuti usogoleri munthu
Munthu ndi ndani? Pakhomo pake ndi pamene pali moyo wake. Pakali pano ndi manena kwina kwake kuti tonse tili pano. Zoti wina akagona ndi njala pano sitingaziwe. Tonse tikusanga komba manja. Pangolini. Muta kutombera manja kuimba pangolini nemwe pangolini. Koma ndinya mukandipita aliyense apita kwawo. Mukakafika kwanu uko ndikumene kuli moyo wanu. Pakhomo panu pamene pali moyo. Muli ndi chani pakhomo panu? Ameneyo ndiye Malawi wanu. Ntchito ya ife ndikuyankha mafunso anu. Pamene zakanika kulongosola kuti tinaganiza kuti tipanga izi zalephereka fa chakuti. Inu ndinu anthu mumapesesa kuti ozatheka zalephereka fa chakuti. Zimatheka kumuza msikana ndikukwatira teti yakuti. Siku lo ndikufika kwanu kuoneka maliro kunkwatira. Ndio ukamulongosola kuti mahane sindikwatirani siku la lero. Komano mwezi wa mawa kwatiri ni maliro. Iye anda kuti ayi kuti kwatirabe unaduzira chani. Zingatero? Ayi. Chimene ndikulankhula odiazachi alibe mulandu monga ine mtsogoleri wawo. Ndikufuna ubale weniweni pakati pa inu ndi ine ndi onse amene ndikuli nawo ntchito. Anthu akamanena kuti akulowa nyumba zatosauka. Akutani. Amene ajawo. Mbakotani kodi mangu ayang'ana musavutike nawo asiye. Nkhani ndiyonena kuti odiazachi alibe mulandu. Ukalima inutu anthu achigawo cha pakati pano Central Region ndi aini ache omvesesa kwambiri kuti odiazachi alibe mulandu ndi chani. Chifukwa inu ndi alimi ambiri ainu. Ndinu alimi. Munandiona ine ndimayenda kumagawa fetereza madera ena kumatisa muoneni angoenda midzi kumagawa fetereza miya vice president watunthu ndiye ndimati vice president ondu chani ngati sukwirira chino anthu. So pano zimene zikuchitika pano ndikunenaso pano kuti musanditalikire. Ikhalapo nthawi imene Mulungu akuiziwa vice president uzatha. Ukatha ndine munthu wamba. Ntchito imene Mulungu amakupasa kuti uyigwire ndi imene imakupasa iweyo ulemu kapena kukutosera ulemu. Mumata kuona anthu ali kulankhulana awiri kumakamba nkhani ndiye akuona awiri wacha akubwera mati cheti kale chete kubwera anthu. Ndiye munthu nyakayandikira mati yake tisankulambe kubaisa ndi anthu amene ali munthu. Umunthu amakupasa ndi anthu. Malingana ndizochita zako. Inu anthu akwa Nsundwe zimene mwachita lero mwandipangisa kuti ndikhale ndi chikumbumtima, ndikhale olemedwa kuti chikondi maonesa apachi tikubwezere ndi chani. Ndiyama ndi mafumu nonse mwabwera apapa. Inuyo ndinu mafumu, ndinu akuluakulu a midzi. Udindo umene wawo Mulungu anakusankhani musanabadwe. Cholinga chake inuyo muyang'anire anthu. Ndiye odiazachi alibe mulandu imagwira bwanji ntchito. Ine ndimamangisa anthu. Ine zachibwana sindimafuna. Ine zachibwana sindimafuna. Ena ama na mizika ndikamapanga drama. Zimene zichadimapanga ndiphunzitse anthu. Moyo wa ine zachibwana sindimafuna. Chifukwa kumene ndikuchokera ine ndikuuziwa umphawi. Pamakhala munthu kuzuka usiku kungosambira khoma. Kumakuda ndaula. Kuma ine ndija chani. Kodi mwananga uyo kudwa life. Samwalira. Ndikugwira chipatala nkhani imene pali mayi wino wache ananditana. Alimati ndipetone prison tandiseni. Ndini mwana wangu ngono. Nikamwalira ine mwana wanga akala banji. Chikondi pana ngoni pa mwana wake.
ndiye mafumu ndikubwera kwa ine. Ineyo chipani ichichi chaudya zache inachikunga mwanjirayo nakuti anthu apansi asamaberedwe. Chifukwa katundu akachoka uku kuti afike kwa anthu basi akulu amakhala apa ndi amene amakukuza zitukuza. Ndiye ine akondowe kabera nuno ndikuuza nimene ineyo ndayipangira odya zache alibe mulandu. Ndinaphunzira ndili ku ADRA mmene anthu amachitira. Awa ndi Secretary General ndiye auza kunena kuti ndili ndi fetereza mukagawira anthu. Ndiye apasa matumba kandi 5,000 mukagawira anthu. Zimachitika nthawi zambiri ndi akulu. Fetereza uja sanapite kwa anthu. Awa amamba kuyang'ana kaye. Ndicho sapo mungati. Ine awa basikuti ndimadisira. Ndinauza ndikuti ineyo chibwana sinimafuna. Kungoyerekeza ndine. Sili kuchosa ndikoka ndikumangisa liso. Ndimapita m'midzi kumagawa fetereza ndikumandiseka. Cholinga changa chali chimosi. Ndimve maganizo, ndimve mawu. Ndikamalowa muzinyumba mwa anthu ovutika. Sindimapitira kucheza. Ndimafuna ndimve mawu. Ena anthu osaganiza amanya kuti mamuona akuyenda walula musika wagula nkhuku akali bani. Wagula nkhuku. Vice President watunthu kumagula nkhuku. Yende ndikufunsa kuti ine mene ndilili muno ndikatenga asilikali onsewa ndichoke ku nyumba ndikangolowa musika ndikagule nkhuku ndikuyendera ku nyumba. Munthu osagwira ndi wa ine ndi wa iwowo. Ine ndinyamuke ku nyumba ndiyauza asilikaliwa tiyeni mundiperekeze magalimoto tutuwiri ndikagule nkhuku. Iwo ndikumakhulupirira kola mavidiyo anakagula nkhuku. Ndiye ndimakhala ine phe kuti sapanga manyazi kuti anthu oganiza kuzo kuti iwowo munthu simudali kwadi simukugwira. Akanaziwa kuti amene ndinamugula nkhukuyo simapita kugula nkhuku. Mwana amene amati tandigulani nkhuku anakagula chani. Mwana alikuna kuti Vice President mukandigula nkhuku ndilibe fees. Akuti alibe fees. Ine ndikugula nkhuku ija ndikuitenga. Ndikutuluka nayo. Hani wagula nkhuku. Sobano mwana ayo amana pesa fees. Anati abwere apara kule. Auza kuna kuti mafuna tisapuzire. Angorwa nyumba zathu. Amati ndikaloweza afisi. Ine ndikuuzeni chibadwa changa background yanga kumene ndikuchokera ndikosauka. Ndiye akamanena ndimati ayi inu kwanu ndiolemera mavuto simukwaziwa. Anthu amata kuphika utaka umozi mazi ndei. Ena nsima kuphika nsima. Ndikumauzwa mazi wakungulani. Ufa ndiochepa. Anthu kumana taula kama ndikapika pala. Kuli kuvutika. Tiyeno ine mene ndikuti pakali panopa ndine president wa udya zache alibe mulandu. Chisankho ndipanga nawo. Sikuti ndikufuna kuti ndizanyane makali moto ndizatani. Koma ndikuti Mulungu wandibwereseranji pano. Wandibweresa pachifukwa. Fetereza. Iya ibi babe. Anataka chifukwa ndikuzima ibi babe. Mukangomva pakali panopo tunena kuti Malawi Electoral Commission akuti ukapeleka zinthu pakali pano iyayi mukapereka mukangati handout. Koma maganizo anga odya zache alibe mulandu analionena kuti zomati ndiza iyayi ndimafuna pompano anthu alibe mulandu na sekelesi. Ndimafuna pompano olo anthu akandira fetereza asaziwa kuti ndine ndimenezo ntchito. Bola iyeyo mtu alandire. Komanso wa Malawi Congress Party alandire. Wa udya zache alandire. Wa TPP alandire. Wa aliyense alandire fadi mtu. Ine zosaka ndilibe.
mwakamba nkhani ya chipatala. Chipatala ndichofunika kwambiri. Mwakamba nkhani ya chipatala ndichofunika kwambiri. Munthu ukakhala mboma, politician, kadi MP, MP apa mulipo muyi mathaina yake. Ntchito yanu sikudalira kuboma kokha iya. Ntchito yanu ndikuganiza boma silikapereke ndalama apapa, tizipeza kuti kulemba proposal kuti kwanguko chitukuko chiziyenda. Ndiye tikufuna kuti MP amene afuna kuyima kuno audiya zachi akamba nkhani ya chipatala tiyasonyeze kuti zimachitika olondera maisali za boma. Inuyo ngati simudziwa kapangidwe kake chikuphunzitsani. Anthu pakali pano chimene akufuna sichina pakhomo pawo ndiye pamene pali moyo wawo. Afuna zikhala mtendere. Ife andale ndimakamba nthawi zonse kuti manifesto yanga ndiwerenga kuti anthu ayimvese. Manifesto yayikulu ya ine 1 kuchosa ntchito ndi kumanga, osagwira ntchito ndi akuba mboma. Palibe zokambirana kaya iwe ndi wamkulu bwanji kaya ndi wantundu wanji. Anthu asamavutike chifukwa cha anthu ochepa kumangozimva mphamvu iyo ndiwe ndani. Dziko lino dzulo ndali ku chalichi mazulo area 47 Seventh Adventist Church ndiye amayimba amanena kuti tikamwalira chiswe chizatidya. Ndiye ndafunsa kuti kodi chiswe chozadya mulonda ndizo chozadya vice president chiswe chacho chosiyana? Ndichosiyana? Kodi mmanda amene ndisaloyende pansi ndi mulonda ndichosiyana? Mulungu afuna tipangirane zabwino wina ndi nzake tisanafe. Musanamizidwe zipani zimenezo, zipani zambiri mbiri. Ndimanena kuti zipani zina anthu amafera fungo. Ukwati wani mamuno wagali moto yokongola kumangoti amuna ngawo iwe gali moto salani osakwera. Saka ndi zaka amuna ngawo iyango bereka ana uko iweyo amuna ngawo kumangosauka kufera fungo. Mufere pakhomo panu moyo wanu. Pakhomo panu moyo wanu. Anyamata tukwauna mbiri apa sali pa ntchito. Musanamizidwe kunena kuti zinthu zimene zili pa shopu mtengo uzipita kusika akukunamizani. Dziko lonse lapansi zinthu kudani kwadi zikukwera ndipo zizipitira kukwera koma ntchito yapo manayi. Anthu azikhala ndi ndalama zambiri kuti zikamakwera iwonso pa ndalama zitani azikwera. Zinthu zizikwera amene amawerenga baibulo masiku osiriza zizakhala choncho. Koma boma ntchito yake kuonesesa kunena kuti anthu akhali ndalama. Vuto la mboma ndi chani? Ineyo ndikugwira ntchito ngati vice president komanso minister of state for public service delivery. Mboma kwina sakunamizeni muli anthu abwino masiku 7 alimu anthu abwino oti mama wauja afika amba kugwira ntchito. Ndiye pali ena ofuna ndithu kuchosedwa safika kuntchito mathawi yake kuthawa kuba komanso andalefe alipo ena kunali bwino kale salo endali chifukwa ntchito yawo kusokoneza masiku 7 kupanga izi aliyese pambuto yake. Iwe ndi wandale pambuto yako, siku 7 pambuto yawo, mafumu pambuto yawo, a president pambuto yawo, vice president pambuto yawo. Tika nakhala kuti aliyese akuchita zinthu mosatira malamulo. Dziko la Malawi lisali chonchi. Amalawi andale masiku 7 ena sachita zinthu moopa Mulungu. Tiyeni tigwirane manja. Tiyeni tikhale anthu oyang'ana pakhomo panga. Chani wadi? Pakhomo panga moyo wanga. Pakhomo changa chani? Moyo wanga. Pakhomo panga moyo wanga. Wodi azache. Wodi azache.
pacha ndimanena kuti munthu mwampeza ndi mkazi wa mwini mu hotelo akabatendera mkazi wa mwini akabatendera azo ndatenga azisisa nani kwadi ndiye mumpeza wina waje nikaza je munandolo nikaza je munandolo mungakuwe kuti ano mutwali nikaza ke akudia zacha libe chani ande mulandu atu apa Nsundwe ndisana iwale ndifuna ndikuuze ndikuti anthu inu anthu akuno you are very special people. Anthu apa Nsundwe Mulungu azikudalisani mowirikiza. You are very special people. Tisamayiwale kumene tikuchokera. Timamva ine tili ku plantain ndikapapanga matemo ku plantain makundikiza matemo nati somereko ndimamva kuti Nsundwe barracks yanyamuka. Ndikangomva kuti Nsundwe barracks yanyamuka ineso natikanga aso kanyamuka. Lero tisakuyiwaleni munagwira ntchito Mulungu akudaliseni. Chachikulu chofunika nifu magamba tikutongoza kwambiri kunena kuti a president anavomera kuti inu bali anthu ena kuauza kuti tatipasani chikole akuza tutenge ineyo tufa chikole ndilibe tutenge ine chikole ndilibe ndiye pali ngongole yonena kuti anthu atenge yopanda chikole. Zimene zozo zithandiza anthu mukudziwa inu mukakhala ndi zanu m'makomo mwanu chingakhale andalefe tibwere palibe zoti ndabwera panopo bwana omwewo kuti wa basi nokupereka kanga chepe ndapita abwera wachipani wina na Yesu bwana omwewo kuti wa akupasani wapita abwera wina panjinga ya moto kwambisa kachipani kake bwera panopo mwamuona mwamba kutia bwana omwewo kuti wa akupase. Mukakhala ndi zanu mukudya zanu sipezo kundezo ntchito mukamati uyu pangolini walunde mweyo sikuti lero uyu pangolini abwere wina apangolini mwina wangati tiye ndikofunika amayi ndi ababa apopo ndikuona zinazaje tayimbireni ndikuona ngati akunyunyumuka tisakumanaso msonkhano wina odya zache alibe mulandu sakhulupirira zimenezo mmene takambirana pano mwapempha za chipatala mwapempha chani kagulu kanu munene kuti ifeyo atiyimirira kati mafumu 5 ndiye mwauza secretary general mwauza ashado mubwere kuti chitukukocho ndi anthu anu muziona kuti ndalama zachoka apa zapita apa fena kumafunsa kuti ndalama kuzitenga kuti ine sindimaba ine sindimaba chipatala mapempha inucho muzaziwa kuti kwapemphedwa chipatala tuko chamangidwa apa ndiye zili ndinu kukhala ndi komiti fataiza mbiri timangolankhula pa msonkhano ife tili chakuti mukapita inuso mwayiwala zimene munapemphazo ndiye tizabwera ulendo wina mubwereza zichiso zomwezo tikati chitukuko ndikupita pasogolo zimene mwapempha apa muzisatire zikakanika mudzi wachipa chakuti mwatenga kalata Pepa Sunday ndikuziwa kuti ndinakhanya ndalama koma ndi abungwe lambeke adosatchula ndalama zoti wapereka ikakati handout ndiye abusawo angobwera usiku werere tisapenge kanyitiro omwemo azaziwa ndi iwowo kuti Pepa Sunday jadi chifukwa tikanena kuti mwakuti mumva wapereka ndalama asapange nawo chisankho wodi asachalibe mulandu pano ndasirira kwambiri gule wankulu timangoona ngati bwera tazolowera koma imene yanti ati yovuta kwambiri ndimanda tikatenga bandi kuti ibwere pano izaibe timafunsa kodi
ndalama zingati ndikuti chacha komano kule akafika chonchi ndimangoti kodi tiapase zingati amenewa tiapase zingati amenewa ine ndikunena kuti poti ndi mizimu mukuziwana ndiye amene mukuzuwa mizimu imene imachokerako mundipeza kuti mukayione mizimuyo osamangoti mizimu basi mavina mizimu mavina ayi sindikamba zambiri fani za mizimu inuyo mukuzuwa kumakhala mizimu mubwere muzatengeza mizimu mukapekeza mizimu abandi tikuti abandi akabwera abandi timalipira ngati bandi azimayi ingoma avina papa ena aganda avina papa timakuti kuti apase mwati 200,000 pomwe bandi mmapasa ndalama zochuluka kuvina kumene kumene kuvina chonchi nzofuna kuti achinyamata nawso azitengera chinthu chimene chicho azona kuti muli phindu sikuti kubwera ngati pano as a politician basi kuvina basi zipita zikoma kwambiri iyayi nawonso azona phindu mukuvina kwawo azona phindu muzimene akuchita nkhani ina imene tikufuna kunena kuti tikonze monga boma 2016 16 September pali azimayi ambiri azibambo amavutika akamwalira makolo awo akamwalira amuna awo akamwalira abale awo kuti apeze ndalama zimene anene kulandira ku accountant general zimatenga nthawi enanso kumwalira osazipeza apeshoni kumwalira osazipeza zimenezo zimene zikufunika asogoleri kuziona kuti izi tizikonze izi tizikonze zimenezi ndiye anthu akuno kwa Nsundwe mumve kuti ine mumtima mwanga ndili wothokoza kwambiri chifukwa chakubwera kwanu cholinga sikungoona anthu ambirimbiri chonchi kuti koma ndiye kunabwera anthu mavoti voti simadya inu ndinu anthu ndimakonda kupereka zitsanzo ndikugwira ntchito chipatala panali bwera patient wina wake timangoti patient yo anamwalira atamalira patient ndinauzidwa ine kuti tiperekeze maliro tinaperekeza maliro anali zibambo pochoka kuchipatala timati tatenga nani kodi patient tatenga nani patient ukafika kuja tasisa maliro kuona anthu mene amalirira mkazi wake anache azukulu wake ndiye unaona kuti uyu si just patient ndi munthu wa banja lake ndi munthu wa abale yake chimodzimodzi inuyo kama mavoti timusatira aliyense wa inu kwawo mukapeza kazi anu akufa mayendako bwanji ena amunawo mayendako bwanji ena anakukuthamangirani amami ne sweet amami chifukwa chani nonse muli apa suli ni mavoti ndinu anthu akazawo amunawo anawo tikamati odi anzache tifuna pakomo panu pali moyo wanu tigwiriranu ntchito pomaliza ndisanamalize ndisakusekereze nazimayi sana kupase nipata oimba imbani nimalize chisankho pa 16 September 16 September mulungu apanga mbali yake wakupasani moyo akupasani moyo ngoma kukachonga mulungu sakachonga iya mukachonga noka chisankho chitaka chino chisakale chisankho cha moralo chikale chisankho cha chikumbutima chako ukamagona papiro ukamazifunsa pakomo panga moyo wanga chikumbutima chako chikukuza chani chisankho chitaka chino mukaganize pakomo panu moyo wanani kodi wanu pakomo panu moyo wanu cholinga ndichona kuti anthu moyo wawo upite pasogolo mukhale anthu okondana pasakhale zachiwawa
kupita msonkhano kukamvera osatukwana ayi. Kutukwana sikhalidwe. Tifune tisafune amene Mulungu amukodola kuti uyalamulira akhala utiyodi yebeyo. Ndikuti olo munthu ukubuduke uchosemano, olo ukubuduke uchosemano amene Mulungu anena kuti ine ndifuna uyu akhala uti. Komanso tikonzeke kukonzeka pate nako si onse chipata tulukatu opereka mapepala atu ndiye tilipo kuyang'ana kuti kodi timu ya mpira aliyense koma aliyense angoti kumfusa boma 25 boma aliyense boma tikonzekere kulepheraso anthu akokonzekera kupambana kokha. Ukakokonzekera kupambana kokha ukalephera umazungulira mutu. Pali ziwiri upambana kapena utani kodi ndi amene mutalephera inu msuzandizuze iyayi. Amene mutalephera osazuza anzanu kukonzekera kuti ndikalephera sikuti Amalawi akuti ine ndani wawo tisipanga izi kuthandiza anthu. Sikuti ukalephera ine ndalephera tisipanga chani atatokutuma. Aliyense amene akupita kukapanga chisankho akonzekere kulephera, akonzekere kupambana. Kupambana kukabwera kusakututumuse, kulephera kukabwera kusakututumuse. Chifukwa amene ali naye oti uyuyo alamulire ndani kodi Mulungu akumwamba. Nuwa usi pamene makhala ife ndimapemphera. Nuwa usi bwana lachiwiri ndimene andipasa ine siku lokapereka mapepala. Andipasa lachiwiri Tuesday onse ondikonda tikakumana kuti ndiyena kumatifunsa kuti kodi palibe zokambirana nthawi ina yonse 24 hours. Ineyo I am open. Chifukwa cholinga changa sikuti tikale president ineyo tifuna ine as long as Malawi changes, as long as anthu adye bwino ine ndili bwino. Chachikulu sine, chachikulu ndani kodi anthu andipasa Tuesday. Koma ngati pakakhala kukambirana mumva, koma ngati palibe kukambirana Tuesday wo ndukata ndikodi ndikapereka. Semana mashado nabwera ndi kuno amashado mubwere kuno anthu akuoneni. One by one. Achuna zina lao ndikumene akuyimirira kapenanso akuyimirira position yanji. Hoja zake alibe mwandu. Hoja zake alibe mwandu. Aliyense pamalo pake chete. Ife hoja zake alibe mwandu. Ineyo ndi Judith Manganda ndikuyimira ku Lilongwe Central ngati MP. Si MP wamba koma MP wa hoja zake alibe mwandu. Zibwerani. Ona Mangolini.
serious. Ndipo ngalipungu anyumba ya mama wa Chinyamara. Ngona bwino Kana opera vipi watu. Nitawatisa bwana ari bagisaso kado tegera kwa bidi mukite kwenye ososi vera kula. Nyamara ndikutsiwa bwana sangalirai. Usori magwenda enda magwala mizimu ni magwenda ndio sio zori bwana wale bano. Ari basazoshida. Ona wangolini. Mama huyu ni pangolini huyu. Huyu ni pangolini. MP wakakuproposweze Bridget Chaponda Omaso MP wasamala Chinyamara mulipo oja zake chakashino bwana tukose kwambiri ndipo Chinyamara mbili abeza zinchito kudzera mwainu bwana zikomo Sopano kaona nuko zanga zomwe twins Mulungu akudaliseni ena odia zake bantu kutoka amene wawa sana vale bwanji ai amene wawa apasidwa pomaliza penipeni chifukwa sindikufuna kuti akafike usiku anthu akafike nthawi yabwino ndikuthokoza Mulungu wakumwamba chifukwa cha nonse amene munabwera Ambuye akudaliseni ndikamachoka pano yani moto ndikabwerera uko ndiyenda pansi tiyende limodzi ndiyenda pansi Ambuye akudaliseni ziko mukambi Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.